Tapi Bude kan sekarang Sule kan kemana-mana ditakin. Orang yang terlalu itu siapa ya? Apa ya? Kepengin banget jadi pejabat dia itu gitu loh. Tahu. Orang kan nggak punya duit. Belum tentu kan pejabat itu baik. Tapi ya kebanyakan memang ada yang nggak baik. Tapi kan nggak semuanya, cuman 1-2 orang aja. Bude tadi kalau pas aku lihat utangnya 500 juta Bude. Lah iya. Gimana cara ngelunasinnya? Dih, dia makan aja susah, Dia utang makan sampai aja bareng 500 juta. kucing. Itu mungkin nggak buat nyalon juga, itu buat macam-macam itu. Udah pasti Bude, udah pasti.